Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ambulance imene mukona kumbuyoyi ndi imene muli thupi la bambo amene wapezeka kuti anaphedwa ku nkhalango ya Kaning'ina katikati mmenemo. Nda polisi akunena kuti ana ake ndi akazi ake. Ichi ndi chithunzi cha mzimayi atayima ndi ana ake. Mzimayi akuganiziridwa kuti adapha amuna ake mothandizidwa ndi ana ake kunzuzu. Nkhani ndi ya Mr. Chirwa amene amagwira ntchito ngati gadi kapena tinene kuti wa security komanso pa part time amayendesa njinga. Ndeno Mr. Chirwa ndi mayi mukaona pa chithunzi pa anali ndithu pa banja ndi mbanjamo munabadwa ana 8. Komano zaka zapitazi napezeka zoti mbanja muja amakangana ndi mikangano yake imabwera popeza kuti allegedly abambo amaganiziridwa kuti amagulisa katundu wa nyumbamo wa family. Nkhani zinakhala zikupitirira zinthu zikatereza gulisidwa amayi aja nawo Mrs. Chirwa anangofika na potopa ndi pamene nawonso amagulisa malo ambanjamonso. Basi nawo abambo aja kuyani nawenso kugulisa malo chifukwa chani. Nkhani zinapita kwa mfumu zinakanika ukambidwa zapita ku polisi kenaka nkhani zija zinakalowa ku khoti. Akhoti anangogamula kunena kuti pomwe zafika apa bola anthu ni mungotani mungosiyana basi. Akhoti aja atapereka gamulo lonena kuti anthu apange divorce zikuganiziridwa kunena kuti amayiwo mothandizidwa ndi anawo anambopanga plan yonena kuti aphe amunawo ngati anawa aphe bambo awo. Right, so amayiwa mothandizidwa ndi anawo anapeza munthu wadera. Ndithu amayiwa Mrs. Chirwa anampanga promise munthu wadera uja kunena kuti akawathandiza kupha amunawo munthu uja zalandira 10 million kwacha. Ndipo zinthu zinachitikadi pa 10 September 2025 Mr. Chirwa amachizoloweza apita kuyendesa njinga anakumana ndi munthu wachiwembu uja. Munthu wachiwembu aja kutengedwa ni Mr. Chirwa ngati kuti akasiya pena pake ndikuapanga chiwembu Mr. Chirwa aja. Mr. Chirwa usabwerera ku nyumba kwawo. Basi khale ni mpamene anthu amazapeza thupi ndithu loti lamba kuonongeka ku Kaning'ina forest. Ndi pamene apolisi amamba kafukufuku wawo. Ndi pamene amamanga mayi Chirwa ndi ana awiri komanso ndi munthu suspect wina mukumona ipo mukuganizira kuti iye ndamene anatani anapha ndithu malemu Mr. Chirwa. Eyetu nkhani zake ndalama. Nkhani zake ndithu sichinanso ndalama yela mpaka kupha munthu facha ndalama kupha bambo kupha amunawo nkhani yake ndalama. So guys, I'll keep you updated until akalowa ku koti and up until kuti tuone kuti judgment yawo izakhala yotani. Inuyo mukhale ndi tsiku lopambana. Until the next one. Bye. Ambulance imene mukona kumbuyoyi ndi imene muli thupi la bambo amene wapezeka kuti anaphedwa ku nkhalango ya Kaning'ina katikati mmenemo. Nda polisi akunena kuti ana ake ndi akazi ake ndi amene anapanga plot yopha bambo amenewa. Tukamba pano afuula thupi limeneli ndipo apeza kuti thupi likwalokha komanso muna ziwalo zina zili kwazokha ndi azita collect kuika mu khofini yake ili mmenemu kuti akaikeso akachite mwambo amaliro mmene zimakhalira. Samkhalira kutono kunzuzu chimwe maseko ndi amene amajambo. Ambulance imene mukona kumbuyoyi ndi imene muli thupi la bambo amene wapezeka kuti anaphedwa ku nkhalango ya Kaning'ina katikati mmenemo. Nda polisi akunena kuti ana ake ndi akazi ake ndi amene anapanga plot yopha bambo amenewa. Tukamba pano afuula thupi limeneli ndipo apeza kuti thupi likwalokha komanso muna ziwalo zina zili kwazokha ndi azita collect kuika mu khofini yake ili mmenemu
kuti akaikeso akachite mwambo wa maliro mmene zimakhalira samkhalira kutono kunzuzu chomwe maseko ndi amene amajambula. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.